Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. Ito iti pagayam yung ni Mr. Joel B. Manuel, Principal for ti Kadaratan National High School. Mangipaay kada kayo itata iti panagsarita. May papan iti akem, ti DepEd, ken nagitinagannak, iti new normal. Abrasayan tayo ti new normal iti panakidanon ti edukasyon agsipod iti krisis ti COVID-19. Isu nga ipagpaganit get ti DepEd ti importante nga akem dagiti nagannak ken mga ewan tapno may pasigurado nga agtultuloy ti panagadal dagiti anak da ti baet dagiti manamnama alaped. Numan pa dati COVID-19 kakabsat saan nga iso daytoy ti tubeng wenno makalaped kada tayo mangipaay iti edukasyon wenno adal kadagiti anak tayo. Kas nakuna ni Sekretaryo Leonor Magtolis Biones sa Departamento de Edukasyon, masapol nga agtultuloy ti edukasyon uray pa iti panawen ti krisis ang mabali na kalamidad, didigra, emerhensya, kwarantina wenno uray pa'y gubat. Numan pa ito dagitoy didigra kada tayo kalamidad kasi ti COVID-19 saan dito iti makatubeng tapno ipaay tayo ti adal kadagiti anak tayo. Kunamit ni Apo Tolentino G. Aquino, ti OIC Office of the Regional Director, ti DepEd Region 1, saan na malapdan ti COVID-19 di panagtulid ti lubong. Kastamet, saan na malapdan ti COVID-19 di panagnat edukasyon. Ngarod ng balabala ti Departamento de Edukasyon, kadagiti pamuspusan, iti panagadal ang mga pasigurado iti kinatalagyan tunggal agad adal. Ket kunapay ni Apo Tolentino Aquino arigen ti COVID-19 di mangisubli kada tayo iti old normal wenno ti panawen adagiti naganak tayo ti mangtratarawid-wid iti panagadal tayo no sumangpet tayo ni ti balay manipud iti pagadalan. Kaya't nasa uwen kabinulig di iti naganak ti Departamento de Edukasyon tapno mabayabay diri iti anak da iti panagbasa dagitoy manipud iti pagtaengan. Ket kas panagsagsagana ti DepEd para iti new normal iti edukasyon, dagitoy man dagiti mailungalo nga pamuspusan. At tatalo dagitoy ket isu ti modular learning, ti online distance learning ken to face-to-face learning. Babayan iti modular learning, iwaras dagiti manursuro dagiti module iti rugi ti bulan. Kastameten nga bayabayan dagiti naganak dagiti agad-adal iti panagubrada kadagiti module. Mabalinda ti makiuman kadagiti manursuro babayan iti SMS wenno ti text ako na tayo. Kabayatan ti lawas paliiwen dagiti naganak dagiti epektibo nga estratehiya ken no anyapay dagiti panarabay a masapol da para iti modular a panagsursuro. Makitulag dagiti manursuro amang kolekta kadagiti nagapuanan dagiti estudyante iti tunggal mudo ti lawas. Dayta ti modular learning kakabsat. Ti maikadwa isu ti online distance learning ket i-upload dagiti manursuro dagiti material a pangisuro kas kuma iti video wenno babasaen iti napili nga online platform ket mabalin na pagadalan dagiti estudyante dagitoy para iti naituding nga aldaw. Kas pagarigan daytoy apaset ti leksyon ti naituding ita Lunes dayjay ti adalen dagiti estudyante. Sabalin tumanen ti naituding para inton sumarunod nga aldaw. Mangikabil dagiti manursuro kadagiti discussion bin nga daan kadagiti giya sa ludsod dagiti tarabay sa ludsod ang mabali na pagdidiskusyonan dagiti estudyante. Kastamet may upload dagiti worksheet ti leksyon tapno sulwen dagiti estudyante nga obraen ngem masapul ang masindadaan dagiti manursuro para iti konsultasyon. Isu nga maadaan iti nawaya konsultasyon tinagbaetan
dagiti manursuro ken dagiti estudyante no iti online distance learning. Daytoy face-to-face learning ket saan pa posible daytoy según iti presidente agingga nga awan ti bakuna dito Pilipinas. Isu daytoy ti panangbuangay kadagiti klase, panagi-schedule iti klase, nakiiwaras ti workload kadagiti manursuro. At no the face-to-face learning at dangarod met ti schedule ti klase. Panagklase ti bigat man wenno ti malem a session. Physical apan nakaurnos ti siled pagadalan. No ada face-to-face tayo ket nasa uwan nga rod ket masapul nga urnosen tayo ti siled pagadalan akas ti panakaurnos na nusumrek dagiti estudyante. Mabuangay met dagiti learning clinics apakaangayan ti konsultasyon. Ket kaslamet ti doktor dagiti manursuro amang ipaay iti konsultasyon kadagiti estudyante ken kastamet ten dagiti naganak. Kunayan ni Ma'am Annalyn Sevilla, ti Undersecretary ti Edukasyon, ang mabali na mairaman dagiti naganak ken dadno mapayakaming ti kaamaan, iti responsibilidad ti DepEd tapno maipasigurado ti panagbalik iti panakisayang kat ti online learning. Kaya't nasa wen saan laing na ti DepEd ti mairaman iti daytoy awagas no di paikat dagiti naganak ken dagiti dadno mapayakaming ti kaamaan. Kitinayon na, dagiti naganak wenno dagiti kaming ti kamaan akas kumaapong wenno lolo, lola, ikit wenno uliteg ken uray pay ti yaya ti ubing. Masapol nga ipaayan tayo met ida iti orientasyon. Kasta ti panaka iraman dagiti amin akameng ti pamilya wenno ti kaamaan. Graman pa yan ti saan na direkta akameng kas iti yaya. Apay ngamin adagiti naganak. Dagiti ngamin naganak ti eksperto kadagiti anak da. At daan dagiti naganak iti nabakna nga panakaamo may papan kadagiti anak da akas agad adal. Asin no kad ngamin ti makaamam mo iti maysang ubing akas estudyante no di tinanang nawen ti tatang nametlaem. Ket kunada pay awanen basbasit pay a classroom imiti salas ti pagtaingan ken awanen na pimpinta sa mawagbalin a personal ti panagadal no di babaen kadagiti naganak. So saanen nga iti daytoy a panawen agbalin na personal ti panagadal agsipud ta direkta umaseknan dagiti naganak. Ken dagiti daddo mapay akameng ti kamaan. Dagiti nga rod, dagiti tandaanan tayo kas naganak, mangipasdek tayo kadagiti anurutin ken namaen. Dagiti kuna tayong routines ken expectations. Nasken na makaparnoay kadagiti napintas sa kababalin manipod rugi. Manipod pay panang rugi ti klase, masapol ga maipakadawyan tayo kadagiti ubing di napintas a kababalin di pa nagbasa. Mangparnoy kadagiti mabalin ang mabaliwan nga anuruten ket pagsasaritaan ti panakabayaatan ti panaglabas ti panawen. No pay dagiti anuruten kakabsat mabalin met adagitoy ket baliwan wenno mangarami iti adjustment dagitoy kabayatan ti panaglabas ti panawen. Ken daytoy ti importante unay kunana mangituyang iti espasyo pagbasaan iti pagtaingan. Isu nga nagpabaad dagiti ubing ilatangan tayo ida iti lugar wenno disso iti pagtaingan. Kabukbukudan da nga dita ti pagadalan da kadagiti leksyon da. Tinaysang rata pagbasaan iti pagtaingan makatulong ang mga sa iti kinamanagparnoay creativity pasidapen na ti konsentrasyon ken nayon na tiregyat ti ubing nagbasa. Babaen iti panangilatang iti special nga espasyo pagbasaan para iti anak mo, gutgutigutem dagiti barbaro a paglaingan
ken mang parparnoy ka iti espiritu ti panagsursuro amang ted iti lemma iti panagadal ti anak mo iti naundaya panawen. Jay kakabsat ti epekto ti panangited iti espasyo bukod ng espasyo ti ubing iti daytoy panagsursuro iti panawen ti pandemya. Mangparnoy iti physical lokasyon a pag-aramidan dagiti aktibidad para iti panagbasa. Siguraduen a naulimek ken saan na masingsinga daytoy. So, masapol a free from distraction wenno anyaman amang singa ti uni wenno ti bisso a malabas-labasan ket saan digidya iti pangipananyo iti daytoy learning space para iti anakyo saan nga masingsinga dagiti ringgor wenno dagiti aglabas. Kastamet mangipaay kadagiti umdas aramid ken alikamen na pagadal. May balakad a siguraduen nga daramid a pag-eskwela dagiti anak para ito online delivery siguraduen nga umdas ti connection iti internet tay napigsa tay kalalaingan na ti kapigsa na umabalin ket 5 Mbps ken ada desktop wenno laptop wenno cellphone wenno telepono nga aramaten ti ubing. Siguraduhan na nakaalan iti module na naggapo iti DepEd nga aramaten ti anak mo. Wen ta dito material ti pangisuro ti very basic material ti pangisuro ti module. Saan nga liwayan na sa rungkaran ti DepEd Commons tayo para kanila dumapay nga adalin aktibidad ken mainayon pay nga impormasyon. Amoy ti DepEd Commons ket isu daytoy nakapempenan dagiti digital wenno online a material a pangisuro wenno pangnayon tayo kadagiti naisaganan aramid a pangisuro. Ket daytoy ket mabalin walin ti sumrek daytoy libre tapno maala tayo dagitoy a material a masapol tayo para iti panagadal. Nasisitamet daytoy mangparnuay tayo kano iti school day educational schedule. Ti schedule ti ubing kabayatan ti netang aldaw ti panagbabasa wenno aldaw ti panagadal na. Siguraduhan na kanayon suruten dagiti anuruten wenno dagiti routines. Ken siguraduhan kanayon na konsultaren ti schedule. Kitain nyo ang mga maudi ket din ti anakyo iti panangipasa na iti maysa a seksyon ti module ket masapol ay kamakam na daytoy. Siguraduhan ma-enjoy ti tunggal oras ti panagbasa kadwam ti anak mo. Ket ti panagbasa sa online para iti ubing paramet daytoy iti nataengan iti nanang ken tatang akas tiempo met ti panangnanam iti panagdakkel dagiti anakyo. Ket kanayon amang ipaay kayo iti panarabay ken panulong. Dumngeg kayo iti ubing. Wen palubusan nga agsawa si wawaya ti ubing. Agdamag kadagiti saludsod nga awanan masnop asungbat. Digitay kunatayo open-ended questions. Digitay saan wenno saan laing ti sungbat. Diket di agpanunot digiti anak tayo. Isu digiti saludsod nga awanan masnop asungbat. Patinayon na sungbatan na si pupudno dagiti saludsod ti ubing. Wen saan tayo abaybayan saan masungbatan dagiti saludsod iti ubing. Padase na tulungan ti ubing iti aramid may papan iti leksyon na nosken. Wen importante unay masapol nga ikan tayo iti giya ti anak tayo. Amuen ti detalye ti kontak, numero ti cellphone, email, FB account, dagiti pangulo ti eskwelahan ken dagiti manursuro.
nasken una dito tapno adda masinadaan apang kontakan tayo kadakwada no bilang adda parikot tayo. Agbalin nga aktibo kadagiti group chats tapno amuan dagiti kasapulan nga impormasyon pakasek na niti panagbasa ti anak mo. When nasken nga agkanon tayo kadagiti group chats dagiti mangursuro ken dagiti naganak. Kan karayo na makiamat kadagiti may parbeng otoridad nga dapay daddum ang saludsod wenno pakaseknan may papan iti panagbasa ti anak mo. Saan tayo nga bumdeng masideg ken nagdamag kadagiti otoridad, dagiti school authorities nga dagiti saludsod tayo wenno pakaseknan may papan iti edukasyon ti anak tayo. Adda dagiti kuna tayo apaglaingan iti biag wenno life skills ket isuro dagiti anak tayo kadagitoy apaglaingan iti biag. Dagiti paglaingan iti panagbiag kakibkibinda iti panagduras ken makatulong da iti panagbalig iti anak mo iti masangwanan. Takwatan dagiti kananaskenan na paglaingan iti panagbiag arumbe nga maamuan ti anak mo ket iramen mo dagitoy iti naldaw nga amnuroten na. Iti daily routines. Kas kuma iti konsentrasyon wenno focus ken parang terred iti bagi self-control parang sirig ken panagpamati anya ti panirigan anya ti world view wenno panang sirig ti maysa natengan kastamet nga isuro na dayta iti anak na ken panagpamati dagiti belief system tayo komunikasyon masapol nga isuro tayo nalaing digitoy iti komunikasyon may peksa ti riknada ken amudamet ariknaen ti karirikna dagiti padada a tao panangaramid kadagiti koneksyon masapol ang nalaing da makigayem masapol nga adu digit addaan kadagiti kontak dagitoy wenno amuda ti mangaramid wenno mangikonektar iti bagbagi iti padada a tao. Manang tingiti nga panagpampanunot wenno critical thinking. Masapol daytoy tapno masulbar dagiti parikot. Panangsango kadagiti karit, challenges kuna tayo. Na iturong ken italimodok a panagadal. Focused and directed learning. Isuro tayo meti dati simple a panagtagibalay kasano tayo ginaw ken ti agluto ken ti agsagad simple a panangimanehar iti kwarta financial management kasano ti agluto maski nasusuruan na daytoy may sa dati kadagiti life skills panagpampanunot iti espirituan masapol nga isuro tayo met ida iti espiritualidad gito nga being etika para itipada a tao anya tinasayaat para itipada a tao ken pag kastamet ten no anya tinalinteg simple apan nakaammo kadagiti linlinteg daytoy ket legal knowledge isu digito digiti sumamano kadagiti life skills aron ben isuro tayo kadagiti anak tayo. Kaya't digiti akem tayo akas naganak iti panawen ti edukasyon iti panawen ti pandemya. Diyos ti agmina unay.